Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny troży się przestrasza, na cud Jonasza. Alleluja. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Druga niedziela wielkanocna, tak zwana niedziela Miłosierdzia Bożego. W sposób szczególny mamy pamiętać, że Bóg jest miłosierny i dla każdego z nas daje swój czas do nawrócenia. Prośmy, abyśmy nie zmarnowali tego czasu nadaremnie. Msza święta jest sprawowana za dusze wszyscy cierpiące. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synie jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, zawsze miłosierny przez naroczną uroczystość wielkanocną ładne szkale Twojego ludu. Powtarzaj łaskę, której udzielasz, abyśmy wszyscy ojęli głębie, jak potężny jest Duch, przez którego zostaliśmy odrodzeni, i jak wielki jest chrzest, przez który zostaliśmy oczyszczeni, i jak cenna jest krew, przez którą zostaliśmy odkupieni, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
z Dziejów Apostolskich. Bracia trwali w nauce apostołów, we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwie. Bojaźń ogarniała każdego, gdy apostołowie czynili wiele znaków i cudów. Ci wszyscy, co uwierzyli, przebywali razem i wszystko mieli wspólne. Sprzedawali majątki i dobra i rozdzielali je każdemu według potrzeby. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach, przyjmowali posiłek z radością i prostotą serca. Wielbili Boga, a cały lud odnosił się do nich życzliwie. Pan zaś przymnażał im tych, którzy dostępowali zbawienia. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech bojący się Pana proszą, i Jego łaska na wieki. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Uderzono mnie i pchnięto we ducha, lecz Pan mnie podtrzymał. Pan moją mocą i pieśnią, On stał się moim zbawcą. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Kamień odrzucony przez pogojących stał się kamieniem węgielnym. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się w nim i weselmy. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On w swoim wielkim miłosierdziu przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa na nowo zrodził nas do żywej nadziei, do dziedzictwa niezniszczalnego i niepochylanego i niewiednącego, które jest zachowane dla was w niebie. Wy bowiem jesteście przez wiarę szczerzeni mocą Bożą do zbawienia, gotowego na to, aby się objawił w czasie ostatecznym. Dlatego radujcie się, choć teraz musicie doznać trochę smutku przez różne doświadczenia. Przez to wartość waszej wiary okaże się wiele cenniejsza od zniszczonego złota, które przecież próbuje się w ogniu na sławę, chwałę i cześć przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Wy, choć nie widzieliście Go, miłujecie Go. Teraz wierzycie w Niego, chociaż nie widzieliście. Natomiast wierząc, ucieszycie się radością niewymowną i pełną chwały wtedy, gdy osiągniecie cel waszej wiary, zbawienie dusz. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Uwierzyłeś, Tomaszu, do mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Alleluja, alleluja, alleluja.
świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam, gdzie przebywali uczniowie. Drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymus, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do Niego: widzieliśmy Pana. Ale On rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladów gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. Po 8 dniach, kiedy uczniowie Jego przebywali znów wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mojego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, Jezus uczynił wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Pewnie nie każdego z nas stać na adwokata. No, adwokata stać temu, kto dobrze zarabia, kto prowadzi jakiś dobry biznes. I rzeczywiście tak jest. Ale patrzymy na dzisiejszą uroczystość Jezusa Miłosiernego, Bożą miłosierność. To wiemy, że Pan Bóg dał każdemu z nas takiego adwokata. I to całkiem za darmo, który chce stawiać się za nas. Chce bronić nas przed naszym oskarżycielem. Wiemy, kto nas oskarży. Diabeł, który chce na różne sposoby nas skłócić i zwieść z tego świata. Zobaczmy, jaki Bóg jest miłosierny. Bo rzeczywiście tydzień temu rozpoczęliśmy uroczystość, świętowanie zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Dzisiaj jest ostatni dzień oktawy. Dzisiaj znowu, tak jak usłyszeliśmy w pierwszy dzień, otóż w ten dzień, kiedy Jezus zmartwychwstał, słyszeliśmy to samo w środę, otóż w ten dzień, kapłan mówił, kiedy Jezus zmartwychwstał, i dzisiaj również słyszymy, otóż w ten pierwszy dzień, kiedy Jezus Chrystus zmartwychwstał, i dzisiaj w Ewangelii słyszeliśmy, było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Ten pierwszy dzień. Pan Bóg jest miłosierny w tym, że rozciąga ten pierwszy dzień zmartwychwstania swego na 8 dni. On niby nie trwa po naszemu ludzkiemu 8 dni, ale trwa 1 dzień. Bo Bóg chce każdemu z nas dać czas do nawrócenia. I zobaczmy, jak to było w dzisiejszej Ewangelii. Było to wieczorem
owego pierwszego dnia tygodnia. Po co Jan, ewangelista, pisze, było to wieczorem? Czy to nie jest ważne? Czy to jest ważne? Przecież najważniejsze, że Jezus Chrystus ukazał się. Ale Jan, ewangelista, pisze, było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Czasami tak jest w naszym życiu, jeżeli mamy kogoś bliskiego, kogoś odprawiamy gdzieś na jakąś wycieczkę, albo ktoś gdzieś wyjeżdża za granicę, to my od razu już żegnamy się, już tu łzy przelewamy, obdymujemy, mówimy, ale jak dolecisz, albo jak dotrzesz do miejsca, do celu, do którego podróżujesz, napisz, zadzwoń, daj znać, że żyjesz. A jak ktoś nie zadzwoni, od razu jak doleci, wiemy, że za 8 godzin miał wylądować samolot, miał ktoś nam zadzwonić, my chodzimy za nim ochojeni. Nie ma głosu na głowie, wiemy. Żyjemy, doleciał. Oglądamy wiadomości, czy nic złego się nie wydarzyło. I w końcu ktoś tam dzwoni następnego dnia. O, przepraszam, zadzwonić. A normalnie człowiek, ty teraz dzwonisz? Ja tu już mało nie zwariowałem. Myślę o przeróżne rzeczy, oglądałem przeróżne portale, czy coś złego nie wydarzyło się. Jezus Chrystus apostołem uczynił to samo. Zobaczmy, w pierwszy dzień czytaliśmy, że na początek Jezus Chrystus ukazał się kobietom. Nie ukazał się apostołom. Przecież mógł dobrze uczyć. Przecież byli zgromadzeni w Wieszakliku. Byli zaniepokojeni. Chodzili, co z nami będzie. Zdawali sobie sporo pytań. My też zdajemy sobie sporo pytań. I chcemy znaleźć odpowiedzi. I czasami klękamy na kolana i mówimy, Panie Boże, już teraz chcę odpowiedzieć. A Pan Jezus z nami tekstyli apostolami, ani teraz. A poczekaj do wieczoru. Prawdopodobnie niejednokrotnie, kiedy człowiek został sam w domu i nikogo nie było przez kilka dni, zaczynał zadawać sobie przeróżne pytania, szukać na nie odpowiedzi. Czasami na niektóre znajdował, na niektóre nie znajdował. A w dobie tej epidemii, która teraz panuje, ciekawe, czy człowiek wykorzystuje ten piękny czas, piękny, ciężki, ale piękny czas dany Panem Bogiem, aby człowiek zadał sobie kilka pytań i spróbował znaleźć na nie odpowiedzi. Otóż było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Co by było, gdyby Jezus od razu zjawił się apostołom po ludzku, gdyby nam zjawił się? Żyliśmy z Jezusem, dochodziliśmy z Nim razem, On nas nauczał, widzieliśmy sporo znaków, cudów. Nam Jezus Chrystus zjawi się wieczorem dopiero. Jakie pierwsze nasze pytanie było do Jezusa? Panie Jezu, czemu teraz? Czemu teraz? Albo powiedz, jak to było z moim zmartwychwstaniem? Jak to Kochanie nadsunął? Szczegóły, bo wystarczy to wszystko zapisać, bo kiedyś wydamy Ewangelię, którą ludzie będą czytać w Kościele. Musimy znać szczegóły. Zobaczcie, w żadnej z Ewangelii, kiedy Jezus Chrystus objawia się apostołom, oni nie zadają takie pytania, takie przyziemne pytania. Zobaczmy na reakcję. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich, pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. I reakcja apostołów. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. Czy my mamy radość? Albo z czego my mamy taką prawdziwą radość? Ktoś ma radość, jak kupi piękny samochód, jeszcze postawi, zaparkuje przed oknem, żeby można było co godzinę wychodzić i sprawdzać. I z rana jeszcze nie zdążył obudzić się, nawet myśli wznieść, czy żyje, czy nie żyje. Najważniejsze to przetrzeć oko, odsłonić firankę, stoi i jest radość. A jak nie stoi? Apostołowie uradowali się. Pierwsza reakcja apostołów na to, że zobaczyli Jezusa Chrystusa. Ciekawa, bardzo ciekawa, która nas dzisiaj zachęca do zadania pytania i odpowiedź udzielenia sam sobie. Czy rzeczywiście ja mam tą radość z tego, że czas od czasu przyjdzie Pan Jezus do swego serca?
Czy ja mam radość z tego, kiedy wychodzę z konfesjonału? Panie Boże, dzięki, że teraz mam czyste serce, że nie boję się śmierci, że mogę teraz stanąć przed Tobą z czystym sumieniem. Czy ja mam radość z tego, kiedy rano robię znak krzyża i mówię, Panie Boże, dzięki Tobie za to, że mogłem dzisiaj otworzyć oczy, że mogę dzisiaj wykonywać to samo, co wykonywałem. Chociaż mi to nie podoba się, chociaż to już nabrało jakiejś monotonii, już mnie nudzi się czasami, ale ja Tobie za to dziękuję. Apostołowie uradowali się. Nadaremna ta radość. Czy my mamy radość z tego, że jesteśmy chrześcijanami? Najważniejsze pytanie, które trzeba byłoby sobie zadać. A Jezus, zobaczmy, co robi. Jezus mówi, pokój Wam. Bo żeby prawdziwą radość otrzymać, trzeba mieć pokój w sercu. Pamiętacie, mówiłem Wam o kamyku, który rzuca się do spokojnej wody. I te kółka rozchodzą się coraz szerzej, coraz szerzej. Człowiek, jak jest spokojny, tak rozchodzi się na radość. Coraz szerzej, coraz szerzej. Emanuje na innych. I inni odczuwają, mimo tego, że może byli zdenerwowani, ale mogą trochę skosztować tej radości innego człowieka. A co dzieje się, jeżeli w morze zaniepokojone burzą wrzucimy nawet głaz jakiś? I już. I już. Pokój Wam. A Jezus znów rzekł do nich, pokój Wam. Niejednokrotnie to pytanie w dzisiejszej Ewangelii, to przywitanie Jezusa brzmi. Później ukaże się znowu uczniom, kiedy ukaże się po 8 dniach. Pokój Wam. Teraz kolejne pytanie. Jaki to jest mój pokój w sercu? Czy w ogóle mam ten pokój? My ludzie mamy takie dwa przyciski. Tak jak na przykład Yamaha, która stoi, ma czarny i biały przycisk. Jeden przycisk nazywa się pragnienie, a drugi przycisk nazywa się złość. W jaki to sposób zrozumieć? No na przykład żona do męża mówi, zrób to i to. No mąż zrobi, potrafi. A żona patrzy, że to trochę krzywo, ale bym tak powiedział. I złość użyć. Czemu to nie tak zrobiłeś? Już kolejne pytanie. Już kolejne pytanie. Popraw to. No mąż znowu próbuje coś naprawić, poprawić. I to znowu złość, bo znowu krzywo. To nie z tej strony. I tak dalej, i tak dalej. To rzeczywiście. Człowiek ma takie dwa przyciski. I nie może znaleźć tego pokoju. Czy rzeczywiście ten pokój jest w sercu moim? Czy pragnę tego pokoju? Przepraszam bardzo, otrzymać radość z tego, że dzisiaj jest uroczystość Bożego Miłosierdzia, albo radość z tego, że Bóg jest miłosierny, to człowiek powinien mieć pokój i radość i wiarę. Dzisiaj spada nasza wiara. Nawet nas, kapłanów, bardzo słaba wiara. Musimy modlić się o tę wiarę. Każdy z Was musi modlić się o swoją osobistą wiarę, o pomnażenie wiary. W swoich modlitwach codziennie proszę o wiarę dla nas wszystkich, dla każdego, bo ona jest potrzebna. Po co? Bo jedna kropla krwi Chrystusa wystarczy, aby zmyć wszystkie grzechy ludzkości. Jedna kropla. A Pan Jezus nie przelał jednej kropli. Wylał strumienie krwi, jak wskazuje ten obraz, gdzie tryska pełna łaskami. Bóg chce udzielić nam swego miłosierdzia. Chce każdego z nas zbawić i doprowadzić do prawdziwej miłości. A wiecie, czemu my tej miłości nie możemy skosztować? Bo my jesteśmy tacy malutcy. My nie umiemy operować dużymi sumami. My możemy
otrzymać tam w ręku 10 tysięcy dolarów, 100 tysięcy dolarów, kupić sobie jakiś dobry samochód albo dobre mieszkanie. Ale co to z tego? To jest garstka, jeżeli popatrzeć na to, co jest w bankach świata. Tam są miliardy, to ceną nawet tej liczby nie nazwą. Bracia i siostry, nie porujemy takimi malutkimi sumami, 100 tysięcy, a Bóg ma nieograniczoną ilość tej dobroci. I my klękamy, Panie Boże, daj mi trochę tego. A Pan Bóg nie jest, nie chce dać. Dlaczego? Bo Bóg jest miłosierny. Święta siostra Faustyna, kiedy siedziała w domu i szydełkowała, wiązała, za każde łóżko, które robiła, mówi: Panie Jezu, tak do Pana Jezusa, ja robię jedno łóżko, przeciągam jeden raz, a Ty jedną duszę zbawisz. Zjadł się Pan Jezus świętej siostrze Faustynie. O, święta siostra, zarozumiały jesteś. A siostra Faustyna: a wiem, Panie Jezu, przepraszam. Ja wiem, że Ty nie umiesz dawać mało, Ty umiesz dawać dużo. Pan Jezu mówi: dobrze, siostra Faustyna, niech tak będzie, jak mówisz. Jedno oczko, jedna dusza w niebo. A zobaczmy na życie Jezusa Chrystusa. Pana Jezusa postawić do kuchni, to można trafstwo byłoby. Ludzie głodni, Pan Jezus rozmnaża 5 chlebów, zostaje tyle koszów. Ludzie znowu idą głodni, Pan Jezus znowu rozmnaża kolejne 7 chlebów i znowu ludzie mają, zostaje tyle ułomków. Po co to? Nie po to, żeby zmarnowało się. Zobaczmy na Kanę Galilejską. Wystarczyło tylko trzeba trochę wina. Pan Jezus: nie. Chcecie? Macie? Bracia i siostry, Bóg jest miłosierny i w tym Jego miłosierność przejawia się. Tylko musimy nasze prośby, nasze dusze, nasze intencje oddać Panu Bogu, a Bóg nas zbawi. I rzeczywiście, nie będę dalej mówił o Ewangelii, która jest również piękna, ale powiem to, co Jezus Chrystus każdemu z nas mówi. Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzech, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Czy wierzę, że mam tego samego Ducha, dokładnie tego samego Ducha, o którym mówił dzisiaj Jezus do apostołów? Czy wierzę, że mam tego samego Ducha, który na apostołów zejdzie w wieczorniku, w Pięćdziesiątnicę i zaczną rozmawiać na innych językach? Bo może czasami szukamy takiego efektu, ale Pan Bóg nie chce, abyśmy rozmawiali na innych językach. Bóg chce, abyśmy byli miłosierni. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak poznajmy Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków.
Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Jezus Chrystus zjawił się apostolom, przyniósł im dary swojej męki i zmartwychwstania, dar pokoju, dar umocnienia wiary i władzę przebaczania grzechów. Prosimy Go, by i nam udzielił i hojnie swoich darów. Módlmy się za Kościół Święty, by cieszył się pokojem wewnętrznym i bronił pokój w świecie. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za narody, które utrudnią się praktyki religijne, aby mogły się cieszyć pełną wolnością życia religijnego, politycznego i gospodarczego. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za zachwycających się w wierze, bądź za łaską Bożą odszukali moc Ducha. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas, zgromadzonych przy ołtarzu, by każde niedzielne spotkanie z Chrystusem napełniało nas spokojem i ufnością na cały tydzień. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o uratowanie świata od niebezpiecznej choroby, również w intencji wszystkich, którzy są chorzy, za medyków i wszystkich, którzy opiekują się i leczą chorych, a tak samo dla nas o pomnożenie naszej wiary. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Za dusze wszyscy cierpiące. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu Chryste, który tak hojnymi łaskami obdarzyłeś apostołów po swoim zmartwychwstanie. Ogłóż i nam swoją dobroć, umocnij naszą wiarę, rozprosz nasze zwątpienia. Przyjdź do nas w najtrudniejsze godziny i sprawy, byśmy Ci dochowali wierności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Podaruję Tobie, Panie mój, całe życie me. Cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Ty z miłością mą jedyna jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me. Cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Ty z miłością mą jedyna jest. Módlcie się, bracie i siostry, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij dary swojego ludu i spraw, aby wszyscy, którzy otrzymali nowe życie, przez wezwanie, wyznanie wiary i chrzest święty osiągnęli wieczne szczęście. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. A Pan z wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godnego i sprawiedliwego.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym dniu uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On po swojej śmierci zniweczył śmierć naszą i zmartwychwstając przywrócił nam życie. Dlatego pełni łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idziesz w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać tą wstępę. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia, Panie. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i niebowstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlitw tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna
i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo swoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, świętym Michałem Archaniołem, aniołami, świętą siostrą Faustyną, świętym Janem Pawłem II, błogosławionym księdzem Bronisławem Markiewiczem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymający na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Tadeusza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Pamiętaj, Boże, o tych, których odrodziłeś z wody i Ducha Świętego, udzielając im odpuszczenia wszystkich grzechów. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować w Twojej chwale przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarza świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego śmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, obdarz nasze czasy pokojem. Spomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrawiałeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami.
Baranku Boży, który bawisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który bawisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który bawisz grzechy świata, podasz nas spokojnie. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, i jestem niegodzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bądźże pozdrowiona, hostyjo żywa, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii. Bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii. Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz Pański na złych sił stroży. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii. Bądźże pozdrowiony, anielski chlewie, tym,
Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, aby działanie wielkanocnego sakramentu, któryśmy przyjęli, nieustannie trwało w naszych duszach przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ogłoszenia duszpasterskie. Druga niedziela Wielkodная, inaczej Niedziela Bożej Miłosierności, 21 krasownика, w wtorek wspominają świętego Anselma, biskupa i doktora Kościoła. 23 wspomin świętego Wojciecha, biskupa i muczenika. Wspomin świętego Jurija Muczenika tak samo. 25 u sobotu święta świętego Marka Ewangelisty. Сегодня у неделю Божьей милосердности в нашей парафии святые имши еще будут отправлены о 12 године при полевом алтаре колонная имша отпустовая, а так само у 19 годин вечером у каплицы. А о 15 године сегодня запрошаем так само усих на годину Божьей милосердности. Коли кто не может, а может поглядеть на нашей стороннице YouTube парафии. Можно там соскановать скадыльность, для них можно найти эту сторонку. Дякую сердечно усім, хто причинився до приготування сьогоднішньої урочистості. Дякую службі літургічної міністранта, так само тим, хто прибирав каплицю і територію навколо її. Нашим братам православним складаємо найлепші пожадання. Niechaj Jezus uwaskros святожить вас, их, всех, вашей семьи благословением и с упокоем. С ворот конференции католических бискупов до святоров консекрованных особов и веровников належит прочитать у неделю Божьей милосердности. Это сегодня. Поэтому такие коротенькие читаю. Не буду читать всего, скажу в нескольких словах, что Папа Францишек закликает до молитвы за всех захворевших, за медиков, что Костел вельми шмат у боротьбе повинен выходить и помогать людям. Это справді так говорится о лічбе лекарів, які працюють, що кожен день ми бачимо різні звороти, які звертають на нас різні środki СМИ, социальные сетки и так далее, как маем поступать, что маем чинить в нашем житті. И говорить про то, что сегодня свято Божьей милосердности, это свято, якое пожадал установить сам Иисус Христос. И для этого свята Божьей милосердности мы повинны так само причиниться, что маем нести допомогу не только у способ такие молитвенные, але biskupy katolickie Białorusi zaklikają nas, aby tak samo mogli nieść допомогу jakąś środków medycznych różnych i поэтому u następną niedzielę będzie zorganizowana zbiórka ахвяров, кто будет хотеть, может сложить после святой мши на Caritas, конечно, а Caritas закупить odpowiednie środki, які треба там для шпиталя якогось і будуть переказані. У такий спосіб тільки може допомогти. А коли хто не зможе прийти, або хто вас там по відеокамері, то можна знайти всю інформацію у інтернеті, і там можна вислати образ віри на номер розліку, за який можна переказати środki, які будуть переказані на Caritas, а Caritas за цими środками може зробити то, что повинен учинить, кому треба справді допомогти, допомагати. І, наконец, говорить, нехай Бог стереже вас и ваших близких. Минск, 15 красника 2020 года. Так вот я прочитал. А теперь помолимся за тех, кто святкует на этот дни именины, юбилеи, за добродеев, городам за нашей парафии, так само новых добродеев будівництва з актуальної Божої милосердності. І за нас, доручаючи кожного по особку Маті Божої,
różańcowej, Twojej obronie dającej. Святая Богородица, о наших потребах не подождай молениям нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Pan z wami. I z duchem Twoim. Pochylcie głowy na błogosławieństwo, bo który przez zmartwychwstanie swojego Syna dokonał naszego odkupienia i uczynił z nas swoje dzieci, niech was napełni radością ze swojego błogosławieństwa. Amen. Odkupiciel, który was obdarzył prawdziwą wolnością, niech da wam udział w życiu wiecznym. Amen. Przez chrzest zmartwychwstaliście razem z Chrystusem. Niech On sprawi, abyście przez dobre uczynki zasłużyli na połączenie z Nim w Ojczyźnie Niebieskiej. Amen. Niech was błogosławił Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Alleluja. Alleluja. Bogu nie będą dzięki. Alleluja. Alleluja. Święty Archanioł Michale, nie raczy nas uzmachani, budź nam obronny, Słuchaj spokój i Pastaw słowa ducha, Pachor nam prosi, niechaj jawo zniszczy Pan Bóg, a Ty, kniaziu wojska niebiesnego, mogutnościu Bożej, z kim upiekła szatana i inszych złych duchów, wielki je nas Bogu duszno już po świecie. Amen. Kto принял коммунию святую, albo był spowiedzi, jeżeli grzechu ciężkiego, nawiedł się już w świętyniu, тут można prowadzić отпуск на территории этой парафии, to można było kierować albo za siebie żywego, a prowadzeniu się grzechu, albo za kogoś pomierzonego одного, może podumać i za chwilę pomodlić się o intencjach Świętego Ojca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Cóż, zanieście tą radość do swoich bliskich, dzielcie się tą radością, którą mieli apostołowie, bo też mamy radość, bo poznaliśmy Pana Boga, Jezusa Chrystusa, który objawił się nam, przyszedł do nas, do naszego serca, aby dać nam pokój. W tym pokoju wracajmy do domu. Święty Boże, Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny,
Oddany i niespodziewanej śmierci, zachowaj nas, Panie. My grzeszni, Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Otrzyjcie już łzy płaczące, żale serca wyzujcie. Wszyscy Chrystusa wierzący, weselcie się radujcie, bo zmartwychwstał samowładnie, jakże powiedział dokładnie. Alleluja, alleluja, niech zabrzmi, alleluja. Najświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa